11:56, 57. ampi baishya parao Tring cek barota bazai tongka sing Tring palailai dokan ro bazai sokai mani aci kusi tongthogwi besi tei jatuh borok koplang kami ampi nogorni boyshamni kami o ampi Tring palailai tongo tabo thik Bharotani upor moi tongkha Bharota thik 1-2 minute mai cholai tongo dokanan ro baji samoi seng belai khe tongthogmani bisi theke seng lam cholaika sini mwsagwi bisi ke dalno